Абон Мӕздӕджы кадджын уавӕры байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Бынат дзы ис 230 сабийӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сывӕллӕттимӕ сырх лент алыг кодта. Арфӕ ракодта цӕрджытӕн, бирӕ цы цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый фӕдыл. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, Афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕйы бӕстонӕй кусынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты рад фӕкъаддӕр кӕныныл. Уый тыххӕй аразынц ног объекттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, Мӕздӕджы районы афӕдзы кӕронмӕ фӕзындзӕн сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон. Сейчас строится детский сад Луковской, строится школа в Моздоке, строим дороги, строим прямое сообщение Моздока и города Владикавказ по территории республики. И все это согласно той программы, которую мы разработали в 2016 году, для того, чтобы уделить более пристальное внимание Моздокскому району, городу Моздок. И работа эта будет дальше продолжаться. Ацы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ цы сабитӕ цӕудзӕн, уыдонӕн бӕстыхайы сарӕзтой экскурси, равдыстой сын уаттӕ ӕмӕ ног хъазӕнтӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Ам ис гом арвы бын физкультурӕйы фӕз ӕмӕ спортивон зал. Уымӕй уӕлдай ма медицинон пункт дӕр ацы цауыл бынтон цин кӕнынц ныййарджытӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рӕвдауӕндонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. У меня дочка есть сейчас, ну, 4,9. Мӕ чызг Диана Байкова тагъдыл фондз аз сӕххӕст уыдзӕн. Йе стырдӕр бӕллиц уыд ацы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ бацӕуын, схуыдтой йӕ Арвӕрдын. Уый дӕр нын нӕ зӕрдӕ балхӕдта, уӕдӕ мӕнӕ ацы райдзаст хъазынӕн фӕстӕ дӕр цӕст райы. Бӕрӕг у, сывӕллӕтты цинӕн алцыдӕр зӕрдиагӕй кӕй арӕзтой. Ӕз ныййарджыты номӕй зӕгъын стыр бузныг.